So, Vicky, du hast dir ja einen Flotplatz ausgesucht für zu lesen. Ja, wir sind hier im grössten Speicher vom LGE und das ist schon ziemlich gemütlich. Den Tom Hangen, der Christoph Nowak und der Lambert Schlachter haben noch bei Leseofen am CNA zu Diedling invitiert. So gespannt, wie die Leute der Musik noch gelauscht haben, haben sie auch mich spät den 3 Schriftsteller noch gelauscht. L'encre, c'est de la nuit liquide. Écrire, c'est mettre la nuit à jour. Les mots, avant d'être sur la page, divaguent dans des limbes obscures. Le poète est ce plongeur intrépide qui descend dans des abîmes indistincts, empalé sur la pointe de sa plume de fuyantes proies lexicales. Et ça frétille et fredonne dans sa besace. Irony, you sacred thing, you vicious circle, angular ring. Define my life for you, my wife, my big bijou. Nevertheless, I challenge you, never say yes unless you do. Know about the pretending show. You, my dear, will have to go. Irony, you big disgrace. Look at me, I show my face, my real face of condemnation. I'm sick of you, of suffocation. From black to blue, the colors grow madder by the no. Seeing the sense is senseless. It takes up too much time, space. Embrace the new dimension, where tension is unrestrained. The devil and the saint disappear. Fear is not a name. It came with possession. Passion with you, through the visions in black, recorded in blue. Quand tout le monde lisait l'écume des jours, je ne lisais pas l'écume des jours. Quand tout le monde lisait le nom de la rose, je ne lisais pas le nom de la rose. Je suis bête, têtu, borné et vaniteux. N'en fais qu'à ma tête pleine d'angoisse. Je fréquente les noteurs et les fragmentistes, qui jamais ne racontent des histoires. À quoi bon? Comme moi, ils tremblent et frissonnent. Testimony to the sand dunes that rise like fumes across the delta, felt the warmth within the snow desert that ran deep inside me. Darkness absorbed becomes darkness within, releases fears and hell. Destroy hope in visions too bleak for the heart to contain. We breathe the fire with the wind and water with dirt. We find hope in hurt and cannot tire of waiting, watching the sand dunes to see beyond.